Ramchung ramleng ummi ka video rak zoh tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio lai ti ruahchannak ngai nihin hi US lei cun January ni nga zan a si. Nihin cu zanlei ah khan keimah kha ka dam pah lo ka cei pah tikah khan ka van zau i sau deuh ka van i hngilh sual atu he video ka tuah tawn caan ah khan ka van tuah kho lo ka van tlai deuh. I thawngpang ka van zoh tikah US thawngpang vawleicung thawngpang Kawlram thawngpang thawngpang ṭha thawngpang ṭha kan ti tikah thawngpang ngen deuh kan ti le thawngpang pipa deuh hi tampi um in hin cu thawngpang a tam tak a dihlak khan van chim awk kha a har ca khan mu cu chungin a biapi deuh mi tete kha ka van lak hna i cu ka van lakmi pawl cu a tawifiannak in hrawmnak kha kan van ngei hna lai. Ka video a hramthok a dongh tiang na rak zoh dingah kan van sawm cun ka chim tawnmi kha kan van philh sual ah tutan i kan hmuhmi January thla chung YouTube tangka kan hmuhmi dihlak dothlennak caah hman ding a si i a si khawh chung cio khan comment nak an siseh share nak an siseh cun like hi ti bantuk tangka a lutmi a tam deuh khawh nak hnga ding caah a tlawm bik kan i timhmi kha thongthum a si i mah kha tlamtlin khawh nak hnga ding caah le khanak zong a tam deuh khawh nak hnga ding caah khan kanmah le kan ti khawhnak zawn cio khan rak i zuam cio tuah hna usih timi te kha van sawm ṭhan hna ka duhmi si si thawngpang kan van kal lai i a hmasa bik ahcun a hmasa bik ahcun atu Venezuela president kong he pehtlai in update ummi tete kha ka van chim hmasa lai. A tawifiannak in ka van chim lai. Nihin ah khan New York Federal Court ah tu Venezuela president hlun kan ti cang lai cu a ruang cu vice president nu kha president ah khan atu kha a van khi phung ning tein president ah a van tuan cang caah atu Maduro khu cu Venezuela president a si ti lo. A fawinak cun mu le khakha nihin an nupi an nu he khan nihin ah khan biaceih zung ah khan an bia kha ceih in si i sual an phawtnak vialte kha chim halon kan kan fian cangmi kha si i hi chungah kha kha khan a nupi nih siseh amah Maduro nih khan siseh law sualnak pakhat hmanh kan nei lo. Cun Venezuela president kan si rih, sualnak pakhat hmanh kan nei lo ti kha biaceih zung ah khan an chim. A fawinak cun US cozah le taza cuaitu biaceihtu hna nih sual an phawtmi vialte kha sualnak pakhat hmanh kan ngei lo ti kha anmah lei nih khan cun an chim. Asinain khakha an biaceihnak nihin an biaceihmi cu si i biakhiahnak kha zeihmanh um lo. Cun a ra lai dingmi March thla ni 17 ah khin biaceihnak biaceihnak ah khan tuah ṭhan ding si mu. Atu hi January, February, March thla ni 17 ah khin a voi hnihnak kha biaceih zung ah khan chuah ṭhan ding si timi te kha anmah kong he pehtlai khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun sihni kha ai hlan ve. Sihni ai hlanmi hi Barry Pollock Barry Pollock ti si. Hi sihni hi minthang taktak a si. US zong ah hin US nih taza an rak cuaimi Wikileaks Wikileaks timi website a tuahtu Julian Assange timi pa mu a min rak thang taktak mi pa US nih taza a rak cuai lio ah mah lio khan Julian Assange nih a rak hlanmi sihni minthang ngaingaimi Barry Pollock kha tutan ah hin Maduro nih khan ai hlan ve. Le ma cucu an dirhmun a si. Cun amah Venezuela lei kan kong kan chim si ahcun Vice President nu Delcia Rodriguez kha President ahcun phungning tein biaceih zung nih khan mu van pek kha a si cang i le nizan tiang ah khan cun US kha sual a phawt ngai. US he US nawl a ngai lo ding bantuk khan umnak khan nihin ah thawngpang pakhat a van um ṭhanmi cu kha Vice President nu nih khan US nih a duh ning in ka tuah lai, ka ṭuan lai, US he rian kan ṭuan ṭi lai ti kha a van thanh cang, a van cohlan cang. Cucaah cun Venezuela mipi hna caah khan cun ruahchannak um ngaingai. US nih a duhmi cu an ram ah mipi uknak ṭha te, democracy uknak ṭha dir sehlaw US he ṭha tein trading kha tuah ding, kongtuayi kha US he ṭha tein ngeih ding kha US nih a duhmi si. Mah kha US nih a duhmi kha an zulh si ah khan cun US. kilvennak le US bawmhnak tangah Venezuela ram a ṭhangcho lai, mipi an i nuam lai ti kha za za a fiangmi si. Mah te kha van in hrawmh hna ka duh i cun tulio hi ceih ngaingaimi thil a tam i President Trump nih hin next next target hi ahodah a si lai, zei ram dah a si lai timi bantuk kha mu. Atu ah hin an van biahalnak ti bantuk hi a chuak ngai um ngai. Social media kip le media tampi nih hi biahalnak hi an halmi le an ruahnak cucu salai khakha salai ti an chimmi le an tialmi zong kha a um cio. Sinain news media i a langh ning ah hin President Trump nih hin Venezuela president bantukin va luh hnawh i tlaih a timhmi, a duhmi taktak khi a um zong si kho, a um lo zong si kho, mu thil cu theih a si lo i. Cucaah cun atu lio news i a langh ning ahcun ram hi ram hnih ram thum an um i mah cucu pakhatnak ah cun zei bantuk dah a si kan ti si ahcun kan van zoh ta hmanh lai i. I pakhatnak cun hi Greenland hi si i sorry sorry. Kan van hrawmh duh chihmi hna si i cun thawngpang pakhat um ṭhanmi ahcun hika New Mexico mu Mexico ram hi US he ramri ai tlaimi si i US ram chungah rithaisii ti bantuk misual hei ti bantuk tampi hi Mexico ram in a lut ve. Venezuela ram bantuk kha a si i cu an ram chungah hin oil gas hei ti bantuk zong hi tampi a chuak ve mi a si. Mah cucu ka Fox News nih a van ṭial ning ahcun US nih hin Mexico ram zong ah hin US ralkap kha thlah thlah timh thlah timh dawh a si. Mah cucu Mexico president nih khan a herh lomi a si. Venezuela bantuk khan kannih kha cu zei kan ti kan zum hna kan zum lo ti bantuk kha mu US US ralkap e kan ram ah Mexico ram ah van thlah dingmi kha zeihmanh a herhnak a um lo timi bantuk kha hika hin Mexico president a chim timi kha Fox News nih a van tial. Cucaah cun US nih hin Mexico ram ah US ralkap thlah in atu Venezuela president a tlaih bantukin tlaih ngangai a va si lo hmanh ah Mexico hi US lei ah khin mu ṭang ding le US he ṭha tein US duh ning in rian ṭuan ṭi ding ah khan thazaang hmang in nawr le fial a timh hna a si hnga maw timi kha ruahnak cu um. Cucu a pahnihnak ah next target hi Mexico a si kho a si kho maw a si kho men timi kha thawngpang e a um tuning ah khan mu ma cucu si cun a pathumnak ah target pakhat um rihmi cu zei si kan ti si ahcun Iran si. Iran cu kan hnulei ah kan chim cang bantukin an ram sipuazi a tlak tuk ruang le hruaitu pawl eihmuarnak tam tuk an tuah rang ah mipi nih a duhlonak an langhter lam an zawh i cu lam zawhnak ah cun atu tiang ah hin minung pakul Iran cozah nih a thah cang hna. A tlaihmi hna hi thongkhat deng zakua le sawmkua a leng an si i thongkhat deng an si cang. Cu lam zawhnak ah cun zan ti ni te ah a cangmi ah cu lam zawhnak cu Iran ah hin province hi tampi 30 leng um cu province 30 leng chungah cun province 26 ah hin cu lamzawhnak cu a duhlonak langhternak kha a karh cang ti si. E cucu nihin ah khan Trump nih Make Iran Great Again timi lukhuh te kha official te min a thu te mah cucu Hika hin Lindsey Graham mu Trump a ṭanh bakmi nih khan a social media a van phawtmi te kha hmuh khawh a si. Cucaah cun Make Iran Great Again timi hi khi biafate si lo, biate tuai si lo. A ruang zei ruang dah Iran cu ramdang pi a va si ko nain zei ruang dah Make Iran Great Again timi hi Trump nih hin a lukhu ah min a thut. Mu cucaah cun Iran hi next target a si kho maw, si kho lo timi kha hi nih hin tampi bia a chim rua tiah ka ruah i a ruang cu Iran cu US caah le Israel caah hin ṭih a nung bikmi ram pakhat a si. Cun nuclear hriamnam ser ai tim pengmi ram a si. Cun oil, zinan, gas hei ti bantuk tampi a chuahnak ram a si ve tikah le cun mipi hna nih atu Iran cozah an duh ti lo. Venezuela mipi nih Venezuela president an huat i an duh lo bantukin Iran mipi hna nih an ram hruaitu pawl a hleice in atu i Ayatollah Khamenei an biaknak hruaitu pa pi khi mu mah pa khi ei hmuar takmi hrokhrawl takmi sual takmi si e. Mah cucu Iran mipi nih khin an duh lo tikah mipi nih atu bantukin mipi nih lamzawhnak duhlonak langhternak khi a karh chin vima ahcun makhakha zuat co mah Iran cozah nih mipi duhnak ngaihpiak in rethlennak remnak an tuah lo siah khan cun mei hi Trump nih cun a zoh ziarmi si. Cucaah cun Trump nih "Make Iran great again" a ti tikah hin Iran hi a ngiat peng a herh si ahcun regime change timi an cozah thlennak zong thlennak tiang zong ka tuah lai, tuah khawh sem. Atu Venezuela a tuah bantuk khan a tuah khawhmi si ti kha hi Fox News nih a van tialmi te ah khan van lunghrinh khawhmi, van ruahdamh khawhmi cu si. Cucaah next target cu ahodah si lai, zeidah si lai? President Trump nih hin Venezuela ram a tuah bantukin ram dangdang khi tuah a duhmi, ai timhmi, tuah a timhmi ram khi va um sehlaw a pakhatnak a si khomi Greenland, a pahnihnak ah Mexico, pathumnak ah Iran. Mah te cu news i a hong kaimi zoh tikah khan mah ram thum hna hi next target pakhat khat a si kho timi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. A si lo, a si zong si lo kho men chim mu, a si bak la tiah chim khawh kha a si lo i. Cu lio ah cun zeidah a van i hro cel len ve kan te si ahcun North Korea he mah hlan kha a van chuak bal lem lo, a van lang a dai ngai i atu i Venezuela President Trump nih an president pa a van tlaih hnu ah hin North Korea a van i hro ciar ngai ve tu hi le missile te hna kha a van test nak kha a van tuah len le nai a hnu bik i missile a van test mi kha zei bantuk dah si kan ti si ahcun hypersonic weapon ti si i ama cu US nih 2000 le ka pat lo si ahcun 2011 lio ah khan an rak ser cangmi vai si i hriamnam pakhat a rak si mu. Le mah cucu atu hi North Korea nih khan a ser khawh ve, a ser ve. Cu a sermi cu test nak kha a tuah lenmi si i hypersonic timi hriamnam cu suimilam pakhat chungah US nih a rak sermi hypersonic kha cu suimilam pakhat chungah hin vawleicung hmun a duhnak hmun paoh fawi tein a kah khawh, a phak khawh ti si. Cu tluk cun a rangmi le a ṭhami hriamnam pakhat a si. Cucu atu kha North Korea nih a van ṭhiat len ve ti si le atu Venezuela president a tlaihmi kong he pehtlai in North Korea he atu hi a van i hrocer ngai ve timi te zong kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si le thawngpang na kan kal hna lai. Cun atu hi Colombia president pa zong hi zeiman si ṭung lo ahhin a van i hrocer ngai ve i tu hi nihin ah khan a van chimmi cu US nih Colombia hi ralkap hriamnam a kan luh hnawh a si ahcun dai tein kan um lai lo, hriamnam kan hriamnam kan cawi ve lai, kan meithal kan puah ve lai ti kha a si le a van i hrocer ngai ve. Mah Colombian President Gustavo Petro ti si i kan hnulei i UN meeting New York i a rat lio zong ah khan Trump duhlonak langhter in Palestine ram Hamas duhnak Hamas zei kan ti la a ṭanhmi hna pawl nih lamzawhnak an tuah lio kan he a va kal le bia hna a va chim ve mi kha si. US ram a ra riangmang i US president huatnak bia chimtu si le a rianrannak kan makha a visa kha US cozah in a visa chuh i UN meeting a dih hlan an ram ah tlungmi pa kha si. La tu a van i hro cer ngai ve. Trump nih a ngiat ziar ko zeitin dak tu he amah zong he next target zong a si khomi si mah i pa he mu. Le kha US ram chungah kan van lut hna lai i US ram chung thawngpang te ah khan van kal ta hna usih law. Pakhat cu hitihin si. Atu ah hin Republican caah hin thawngpang ṭha ngaingai a si i mah cucu North Carolina i vote a pe khomi mu vote a pe khomi hna hi tampi hi tu hi Republican lei ah ar lei ah an i ṭhial ti si. Le naite a khan cazin a van chuakmi ahcun zeidah a si kan ti si ahcun vote a petu million million 2 reng lo hi mu million 2 reng lo hi Republican lei ah khan an um cang ti si i a ruang cu mah hi a zei ruang thla a biapit kan ti si North Carolina cu swing state a si a fawinak battleground state a si i thimnak tuanbia kan zoh tikah D le R an tluknak an tluknak state si. Mah cucu atu hi Fox News na van tial ning si ah khan cun R lei ah ai thial cang. Red state a si cang tinak si te mah hlan i blue state a simi kha atu kha red state ah khan a van i thial cang ti si i mah zei ruang thla biapit kan ti si ahcun atu hi US ah han midterm election hi tukum chungah a um lai. A ra laimi November ninga sorry November ni thum ah khin US ah midterm election um lai i cu midterm election ah cun atu i House representative pawl hi an dihlak in thim si lai. House ah hin minung 435 an um. 45 ti da si kha. 435 an um i House ah hin mah kha a dihlak in midterm ah hin thim a si lai. Cun Senate ah hin Senate ah hin 100 an um i cu 100 chungah cun 35 he tu 2006 midterm thimnak ah hin an thim a si lai. Mah pawl kha thim a si lai. Cu chungah cun North Carolina zong khan i cuh ding kha a si. Cucaah North Carolina cu atu ning si ah khan cun blue swing state in battleground state in atu ah khan red state ah ai thial tinak kha si te. Cucu ar ṭanhmi hna caah khan thawngpang ṭha pakhat a van ummi te kha kan van thanh chih duhmi hna si. Le hi kan van kal rih u si law Biden kong he pehtlai in hin thawngpang pakhat te hang um ṭhanmi cu atu hi Biden nih pension a ngahmi hi kum khat ah US dollar ting li le thong 17 a si ti si. A tam taktak. Kum khat chung pension a ngahmi hi ting li le thong 17 a si. USA US nih hin phunglam pakhat a ngei. Cu phunglam pakhat cu former president X ti si i president a rak ṭuanmi hna pension siseh president a rak ṭuan cangmi hna kilvennak mu security cun a zei dang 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 bawmhnak hei ti bantuk zong ah khin siseh law former president X timi tangah hin makhakha ummi si. Pension zong cu president a rak ṭuan cangmi hna pension zong cu cu phunglam tangah cun a ummi si. Le cu former president X timi tangah hin US president nih pension a ngahmi hi tlangpi kan chim si ahcun ting hnih ting hnih le thong 30 silo ting hnih le thong 50 mah hi si. Ting hnih le thong 50 hi ti ko silo mu kum khat chungah US president nih pension a ngahmi hi kum ting hnih le thong 50 si i. Asinain atu Biden hi ṭha tein pension a ngahmi an van check tikah khan ting li le thong 17 bak si ti si. Le mah khakha tu hi ṭha tein hlathlainak le chekhlatnak kha tuah ṭhan ding a si ti kha news ah khan a hong kaimi a si. Cheukhat le bang comment ka rel am ahcun kan i chuak ngaimi cu Biden nih hi ting pension a ngah a hmuhmi ting li le ti hi Biden a thei la lo an ti. A thei la lo. Amah theih lo in a ngahmi si ko lo. Mah hlan zong ah a rian ṭuan lio amah theih lomi nan thutmi pei tam tuk kha mah pension a ngahmi zong hi a thei bel la lo ti hna capo hna khan a comment hin um nih chuak ngai si le hi cu a phung ning cu si deuh lo ti kha news an van ṭialmi kan rel tikah khan mu theih khawh si. So a former president ek tangah president pawl i an pension cu ting hnih le thong 50 a si ko i cucu ani ting li le thong lei sari bak a hmuh tikah khan chekhlatnak tuah a hau ti kha hika han kan van hrawmh duhmi hna kha si fawn. Cun Blue State Blue State panga caah hin thawngpang chia a um. Mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun New York Post nih a van ṭial ning ah ka van zoh usih law Blue State panga hna sin i federal cozah an a pekmi ngakchia bawmhnak pawl mu ngakchia bawmhnak tampi kha mah kha a phih a phih i a dihlak in a phihmi hi 10 billion si tam taktak. Cucu Department of Health and Human Service nih mah kha a phih lai. Mah mah Department of Health and Human Service tang i a kalmi bawmhnak si caah khan mu mah kha Trump nih nawl a pek cang i mah 10 billion cucu blue state a fawinak cun D state panga nih an hmuhmi ngakchia bawmhnak le sifak harsa bawmhnak ti pawl kha atu kha a phih viar lai. Cu state cu mi zei bantuk zei bantuk dah an si kan ti si ahcun California, Colorado, Illinois le Minnesota le New York an si. Mah state panga kha blue state mu mah i ngakchia bawmhnak ngakchia bawmhnak zong kha phunphun um cu tahchunnak ah child care development fund timi CCDF timi um cun temporary assistant for needy family bawmh a herh taktak mi hna caah caan karlak van bawmhnak timi TTANF timi zong kha um cun social service block program timi zong kha a um i mah thil pathum chungin a kalmi bawmhnak vialte kha hi state panga chung a kalmi bawmhnak US dollar 10 billion kha atu kha phih ding in Trump nih nawl a chuah cang i kha kha an hmu ti lai lo. Mah cu zei ruang dah chuah kan ti si atu i Minnesota i child care service hei ti bantuk le khati i tangka hlanthawinak ummi vialte hna ruangah khan hi state panga hna zong hi lunghrinhmi an si diklo fal loin tangka an hman ko lai timi kha lunghrinh an si caah khan tu kha an phih piak chungmi hna si ṭha te an check lai i hi state hna nih khan dik a dik tein kan hman ko timi kha an langhter khawh si ah khan cun pek ṭhan te ko hna lai mu. Le mah khakha hi state panga blue state panga hna caah khan thawngpang chia a van si tinak si cu. Le tu kha tlawmpal te kanmah Kawlram news he a pehtlaimi kha kan van kal ta lai i mah vial kha US lei thawngpang le tu Venezuela kong he pehtlai in kan van i hrawmh khawhmi si seh law. Nihin ah khan US cozah nih an van thanhmi a um le mah an van thanhmi chungah cun US ah hin ramdang mi tampi kan um hna tahchunhnak ah cu ramdang mi a ummi hna chung cun cozah bawmhnak cozah bawmhnak welfare kan timi cozah bawmhnak tangah khan vai zong Medicaid zong ai tel kho food stamp zong ai tel kho tu bantuk kan van chimi child care mu ngakchia bawmhnak hei ti bantuk zong kha ai tel kho mah vialte kha zei bantuk ram nih hin dah tam cem an hmuh US ram US ramchuak a si lo nain ramdang in a hong pemmi cu ram chung ummi hna nih kan zei bantuk tam khi tam cem a hmumi cazin 50 kha an van thanh i cu 50 chungah cun Kawlram kha ai tel ve. Kawlram hi a plei thumnak si dawh a si. A pakhatnak hi Bhutan a si i a tam cem an si. Yemen, Somalia, cun Marshall Island, cun Dominican Republic, Afghanistan, Congo, Guinea, Somao, Cape Verde, Iraq, Armenia, Burma ti bantuk kha mu sele mah te kha theih tlai ah khan kan rak ra i US ah hin cozah bawmhnak a rak hmumi kan rak tam ngai ve an rak tam ngai ve ti kha hika zawn ah khan a lang cun nihin ah khan Indiana Indiana i Allen County nih khan an van thanhmi te ah khan hika an theihtlai ngai si te ka ruah i mah pa hi a min cu Jala ti si Jala ti si i Indiana Indiana i Allen County ah khan kum thar zan ah khan palik nih khan an tlaihmi si le amah he Kawlram mi si ti si Kawlram mi si ti si caah khan a mui hi zoh ah khan cun kala la lawh tikah khan mu Rohingya phun kha si dawh in ka hmuh i Rohingya phun a si men lai tiah ka ruah. Le a min hi Jala si i an tlaih an tlaih le tu kha nobong nobong kha okay bail in chuah khawh ti tang a va tlenh khawh kha mu tlenh khawh lo ding in dantatnak an tuah. Le zei ruang thla a sualnak an chat mi cu zei le si kan ti si ahcun a pakhatnak pahnihnak kha sualnak sual an phawtmi pahnih pahnih um. Pakhatnak ah cun resisting law enforcement fleeing ti si i amah a tlaitu palik pawl kha a zamtak hna. A zamtak hna. Pahnihnak zeidah si kan ti si resisting law enforcement physical a pum hrimhrim khan a fawinak cun a thongh hna maw asilo a nam hna maw asiloah zeitin pakhat khat maw a pum hrimhrim khan mah palik pawl kha harnak a pek hna, a buai hnawh hna tinak si. Mah pahnih kha sualam phawtnak si i cucu an dan an tatnak cu nobawng tu thong ah um ko mu. Thong um nobawng ti si tlanh khawh tlanh khawh si lo ti si i cucaah cun hi ralrin khi hei pek ruahnak hei cheuh hei duhmi cu US ah hin phung le lam a theimi zong tampi kan um bantukin hi bantuk te ah a thei lomi le a daithlangmi zong tampi kan rak um caah khan palik nih tahchunhnak ah red red light kan lonh sual hei ti bantuk speed kan kan over sual hei ti bantuk le palik nih an kan dawi asiloah an kan fuh hei ti bantuk bia an kan hal hei ti bantuk si ah khan cun zam bak lo ding cun zeitluk in anmah nih kut an kan thlak kan motor te hna zong an khuai zong si kho a phunphun in kan angki te hna an kan dawh zong si kho zeitik hmanh ah pum le thazaang in doh hna lo ding kham hna lo ding cun kut thlak lo ding hei ti bantuk kha mu lungsau te tak hau kha bantuk kha thil fate lo nain a poi ti takmi si i sualnak nganpi sualphawtnak nganpi a si kho. Cucaah palik nih an kan dawi ah maw siloah an kan fuh tikah maw an kan kham tikah maw ṭha tein bia chim ding ṭha tein an tu an ti ning te khan um ding kha a biapi ngaingai. Mah pa zong hi zeidah sualnak si ti kha cu sualnak pipa kha a ngei lo cu an lunghrin caah an lunghrin caah an va fuh asiloah an kham i mah cucu a zamtak hna. A zamtak hna lawng si lo an tlaih tikah he pum in ai kham a thongh hna maw a bengh hna maw a nam hna maw pakhat khat a tuah ruangah khan nobawng tlenh khawh lo ding tiang khan dantatnak kha an pek mi si. Kha bantuk te kha US ummi hna nih khan kan ralrin ngaingai haumi pakhat te si timi te kha kan van hrawmh duhmi hna si le atu hi Kawlram kong he pehtlai in thawngpang Min Aung Hlaing caah thawngpang chia pahnih te kan van hrawmh chin hna lai i kan thawngpang chimnak kha kan van donghter lai. A pakhatnak ah cun zei si kan ti si ahcun hi Narendra hi Yakhan hrambun Yakhan hrambun i media si i tu lio ahcun Yakhan ramkulh Yakhan thawng AA thawngpang he cun hi media hi rel bakmi le a ṭhawng ngaimi media an si. Khan an van ṭial ning ah cun mumei mumei ah mumei cu Shanpi ne te Shan ramkulh a si i cu chungah khan hramhram in tlaih dingmi hramhram an tlaihmi hna ralkap ṭuan ding ah an tlaihmi hna mino 40 an zaam ti si le minung hlan caah cun thawngpang chia taktak si. Ka ralkap ka daih lo he ralkap hong ka ṭuan piak ko tiah hramhram va tlaih hna le a tlaihmi hna nih khan a zamtak men tampi lamang cu a ralkap pawl hi ngai kan ti siah cun caan ṭha an hmuh ahcun an zam an zam lo hmanh ah vei ah khin dothlennak mipi ralkap sinah an va i pe mu. Cun cheukhat le bang cu an dirhmun a pek si hriamnam hna bom hna kuan le zen hna an zampi i tangka tampi an va hmu chap. Business an tuah ti ko si fawinak cun khakha si. Atu zong ah hin mah hlan zong ah hin pakhat pahnih te a zammi khan um pah lengmang ko cu mu. Asinain tuten a zammi cu voikhat zam bak a 40 bak an zam le ma cu dothlennak tuahtu mipi hna caah thawng ṭha a si i minung hlan caah thawngpang chia si. Amah ca ral doh hi an huam hrimhrim lo, an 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 duh hrimhrim lo. Asinain ṭhihphaihnak le khi a hramhram in an ti an ṭih caah khan an hei doh piak sawhmi kha a si le caan ṭha an hmuh cun an tli lengmang ko, an zam lengmang ko timi te kha hi thawngpang nih hin a van langhtermi si mu. Tawinak tein ka van chim lai. A pahnihnak ah minung hlan cu a thawngpang cia simi zeidah a si kan ti si ahcun kan hnulei January ni khat ah khan BGF timi Sochitu hruaimi BGF mu ralkap he thong sri thong riat cheukhat cun thong hra hrawng nei la ti si le a ṭhawng ngai ngai mi hriamtlai phu pakhat an si i mah cucu KNA Grand National Army ah khan an thleng i an min kha mu an thleng cang. Cu an thlenmi cu thil fate si lo, thil zei kan tel thil menmen a si lo. A ruang cu BGF ti kha cu BGF ti mi min an um lio ah khan cun Kawl ralkap he tu minung hlan he ṭha tein pehtlaihnak ngeimi ai bawmmi Kawl ralkap bawmhnak zong a hmumi kha an rak si. Atu Karen National Army ti an kal hnu ah khan cun anmah tein an deal lai. Tikah atu zong kha thawngpang hang leng zeidah si kan ti si ahcun A si a si ṭawngṭan sit ṭhan ah choh mu a si ṭawngṭan sit ṭhan ah choh i a ummi tang i a ummi ṭaicin ṭaphuaih pawl kha an pu le nih cunglei nih khan BGF hi KNA KNA ah an i thlen cang caah anmah he hin ruah lo piin ral ai do kho ai tu kho kan si i cucaah cun ral kong he pehtlai in ralring te mah hlan nakin ralring deuh nan um lai. Thil pakhat khat um tikah a rianrannak kan cunglei ah thawng nan kan thanh lai timi te kha hika cun nawl kha a thli tein ralrin peknak nawl kha mu an theih theihternak kha an tuah hna. Mah cucu BGF nih KNA tiin an an thlen hnu ah si ṭawngṭan si ṭhan ah choh i ralbawi pawl kha an lungre a thei cang. A ruang cu KNA he mah hlan i ai bawmmi le ai dirkamhmi hna kha tu cu ai do kho ai kap khomi dirhmun kan si ti kha an fian caah a si. Le mah BGF ti an um lio ah khan cun mah BGF hna sinah hin anmah ralkap zong kha tampi an rak kawl ralkap zong kha mu tampi an rak um an chungkhar an nupi an fale zong tampi an rak um. Mah ti BGF in KNA an thlen hnu tlawmpal ah khan kha i BGF sin i ummi kawl ralkap le an chungkhar hna zong kha a rianrannak in an khi an ṭhialter hna hmun dang ah mu cucu ama BGF nan ṭhialter mi hna salo Kawl ralkap cunglei bawi nih khan nan ca ṭihnung an ti ca an ṭhialter mi hna si. Cucaah cu BGF hi atu amah lei nih cun dothlennak ah Min Aung Hlaing kan kah lai ti cu an ti rih lo nain Min Aung Hlaing ralkap pawl nih khan cun an thin a phang ngai a kan kah kho dothlennak ah hin an i tel kho timi te kha an ruah timi te kha mu hi thawngpang ah khan a van fiang mi si le hi BGF kong he pehtlai in tlamtling deuh khan next video chim khawh ka van zuam te lai. Tutan cu ka video a sau cang caah khan mah vial khan va si law kan hrawm khawh mi cu mah vial khan si tawi fian tong kan van chim caah khan a tlamtling lomi zong zeimawzat um khom. Sorry, ka philh mi te pakhat um. Cucu zeidah si ti si ahcun mah hi si hi van zoh u law atu hi President Trump nih Maduro hi a tlaih i mi tampi di lei hruaitu pawl le mipi cheukhat zong kha a vuivaimi le Trump sual a phawmi kha an um len. Asinain hi zoh u law New York Times nih a rak ṭial ning ahcun matin rak si cu Biden cozah nih khan Nicolas Maduro hi tlaih an rak timhmi si i mah a tlai khomi pawl cu a tlai khomi cu zeitindah an rak ti kha 25 million kan pek hna lai ti kha Biden cozah nih a rak thanh cangmi rak si cu New York Times nih ṭha te a rak ṭial. Mah cucu Biden cozah nih a tlai kho taktak lo, asilo a tlai ngam taktak lo, a tlai taktak lo. Cu Biden cozah nih tlaih a rak timh cangmi cu tu Trump nih a van tlaih tikah khan he an hei soisel ṭhan le di pawl cu khatlei kam ah cun khuaruahhar ngai khi an si. Le mah hihi mah hlan i illegal in a ummi pawl te phung ning lo in a ummi pawl tlaih le khi an ram ah kuat hei ti bantuk cun misual pawl mu tlaih hei ti bantuk pawl le atu bantukin vei Venezuela president pa tlaih ding hei ti bantuk zong ah khan di president pawl nih di lei president pawl an rak chimmi kan tuah lai kan ti lai tiah American mipi hna sinah bia an rak kammi lawng te kha rak si. Cu bia an kammi kha pakhat hmanh an tuah lo i Trump nih pakhat hnu pakhat in a tuah chin vima tu hi cheukhat nih cun an hua cheukhat an ṭanh chin vima an ṭanh chin vima i keimah nih ka hmuh ning ah cun atu bantuk a kal ning si ah khan cun Trump hi President a ṭuan ai lim hlan ah a nunnak zong ruahlopi an lak khawhmi a si. A huatu khi an a huatu zong khi an rak karh tuk ve mu. Lungfahnak a cung lungfahnak ngaihchiatnak thinhunnak fak tuk in a ngeimi hna zong khi an rak karh tuk ve i cu tikah cun mah hlan nakin thah nawn a duhmi a nunnak lak a duhmi khi an karh chin vima ve tikah president a ṭuan dih hlan zong ah hin Pathian nih a kilven lo US Secret Service le FBI hei ti bantuk pawl hna nih an kilven lo khawh sual ahcun hi vanchiatnak hna tong sual hnga maw ti kha keimah cun ka hei phan piak ngai. Le refugee kong le a dangdang kong ah hin a tuahmi ah ka lung a tlin lomi tampi um hmanh sehlaw Trump ca thlacam cu kai din bal lo a ca thlak cam piak peng ko. Cun a tuahmi tampi hi ka lung a tlingmi le ka uarnak zong tampi um ṭhiamṭhiam. Atu tiang ah cun Trump cu ka pu a si rih ko timi te kha ka bia ngai tu nan dihlak sin ah khan van hrawmh chih hna ka duhmi si. Okay, next video kan tong hna lai. Tutan kan hrawmh khawhmi cu mah vial khan siseh. Nan dihlak cungah ka lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.